copains, c'est Septos Gaming. On se retrouve pour une vidéo tuto Minecraft. Comment faire un feu de camp. Et oui, un feu de camp, c'est magnifique. Regardez-moi ça. Donc on va le réaliser ensemble. Je vais vous montrer ce qu'il faut faire, tout ça. Donc moi je vous dis à tout de suite. Et les gens, donc on va passer à la partie tuto de cette vidéo. Donc pour ce, vous avez besoin de un bloc d'herbe, un seau d'eau, un seau de lave, un bloc de redstone, un lit, un bloc de slime, du piston, un porte-armure et un mur en pierre. Donc allons-y. Alors commençons tout de suite. Alors vous allez déjà commencer à faire 1, 2, 3 comme ça. 1, 2, 3. Vous allez recreuser un pour qu'il y ait 2 de hauteur. Voilà, comme ceci. Vous allez casser un comme ça. Là, vous allez poser un lit comme ceci. Ici, vous allez poser 2 murets comme cela. Hop, vous allez poser un seau d'eau. Parfait. Voilà. Une fois que ça c'est terminé, vous pouvez mettre poser 2 blocs d'herbe là au-dessus du lit ici. Donc comme ça. Après ça, vous pouvez faire ça. Vous pouvez poser, il faut poser 2 murets au-dessus ici quoi. Après vous prenez votre seau d'eau, vous posez votre seau d'eau ici. Voilà. Donc ça c'est fait. Après on va poser 2 blocs comme ceci. Tac, au-dessus du lit. Vous allez prendre votre porte-armure. Alors vous allez vous mettre ici. Hop, vous allez faire ça. Après vous allez vous mettre ici. Et pareil, tac. Après vous allez vous mettre ici. Tac. Et bien sûr ici, donc bien qu'on voit un tout petit peu. Hein. Tac. Comme cela. Voilà. Donc là, c'est la base du feu de camp, on va dire. Voilà. Donc, une fois ça terminé, donc on va pouvoir enlever ça. On va pouvoir mettre le jour aussi. Voilà. Alors, là, vous voyez, il va y avoir un bug. Donc, les porte-armures vont commencer à voler, enfin à sauter. Donc, vous allez prendre votre seau d'eau, vous allez cliquer sur l'eau qu'il y a ici. Tac. Et voilà. Et ça sera arrêté. Donc après, vous pouvez casser ce muret et ce muret. Alors, après vous allez prendre votre seau de lave, vous allez le poser ici. Normalement, ça va prendre feu. Voilà, comme ceci. C'est normal. Voilà. Donc là, on a le feu de camp, mais on ne peut pas reboucher. Alors du coup, on va faire ça. Alors, on va poser, hop, hop, enfin, plutôt comme ça. Tac, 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 enfin, voilà, c'est bon. Et vous allez, hop, faire comme ça. Ça, on peut l'enlever. Vous allez poser des blocs de slime et bien sûr les blocs d'herbe que je viens de mettre ici. Si vous voulez que ce soit pas des blocs d'herbe qui recouvrent votre feu de camp, vous pouvez mettre autre chose, hein, vous pouvez mettre ce que vous voulez. Hop, voilà. Vous allez prendre les pistons. Tac. Vous allez faire ça. Voilà. Donc après là, eh bien vous recommencez exactement pareil. Hop, vous posez votre bloc de redstone. Et là vous allez voir, ça va. On voit déjà le feu là. Donc on va le refaire une dernière fois. Ah, je suis un peu le fail on va dire. Voilà. Alors, vous posez votre dernier bloc de redstone. Hop. Et ça c'est fait. Et là vous pouvez voir votre petit feu de camp là-dedans, tout ça. Et vous pouvez casser les blocs de slime. Et voilà.
votre feu de camp réussi. Il est tout beau. Alors moi je trouve ça magnifique honnêtement. C'est un magnifique tuto. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. Et surtout n'oubliez pas de vous abonner et de lâcher un petit pouce bleu. Allez, sur ce, bye bye.